2 fis i'r penwythnos yma, byddwn ni'n chwarae'r gemau ola. Ble byddwn ni arni erbyn hynny? Ble fydd y 2 yma arni? Mae yna gyfle, Atkins i Bae Colwyn. Cyfle ar ymwelwyr, Atkins ar draws y gol. Sut yn y byd ar osodd i allan. Hughes oedd i mewn na, Marsh Hughes. Ond ymddiffyn, Pontypridd yn gwneud digon. Mae'r golwr yn neud arbediad hefyd. Dydy o'n digon gafel â ni. Beth bynnag, mae o'n gwybod a ddoedd ni lygad oddi wrthi, reit yn y diwedd, a dyna pam dio ddim di sgorio. Bae Colwyn colli meddiant. Amon i Pontypridd yn herio Lewis. O bellter gan Lewis, mae'n un dda! Mae'r cyffyrddiad fel postyn oedd un y pen draw yn hytrach nag arbediad. Ond mae Lewis di bod yn fywiog a mae Pontypridd yn agos eto. Ie, Kieran Lewis, chwarae'r gorau'r cae ar y munud. Just dim digon i mynd i mewn, sy'n mewn i'r postyn. Steve Evans wrth o 20 munud i sgôr, oedd i cartra. Amon eto yn herio. Ceisio creu lliw hun fan hyn, dal i fynd, dal i gystadlu, mae'n glanio'n garedig, mae'n gol! Wel, blerwch i ddweud y lleia, Lewis wrth gwrs sydd yno i ryw brodio'r bel i fewn i'r gol. Amon o'r gwaith, Lewis yn taro, bler i ddweud y lleia gan y Bae. Wel, mae'n heiddi'r gol, efo faint mi o dweithio. Amddiffynwyr ddim yn dda i Bae Colwyn yma hyn, ond mae'r golwr yn neis monach hynny, a mae Kieran Lewis yn darllen ar agweld, blaen i droed i ddweud i fewn. Ond teimlo fel un camgymeriad ar ôl y llall yng nghanol yr amddiffyn fan yna gan Bae Colwyn. Ond Lewis sydd i taro. Symudiad gwych fan hyn, Amon ar sodliad. Yn dal i fynd Pontypridd, Pritchard ar ergyd! Wel, mae'n gol! Owen Pritchard, y cyfan yn dechrau. Diolch i Ben Amon ar sodliad. A mae'r ergyd wedi twyllio pawb. Mae gen i wedi gwneud yma hyn, ond sbio fe'n o bell dyn nhw'n wrtho. Mae gen i gonin amser i just dracio, ar i droi chwith. Mae'n mynd am y postyn pella, neu reid y llygad fod o'n mynd am y postyn pella wedyn, just yn ei chwipio i'r postyn cyntaf. Ble mae hwnna'n glanio, mae'n bas dda. Rheoli'n hyfryd hefyd. Ergyd nerthol gan Downs. Arbediad pwysig gan Ratcliffe. Mae Colwyn yn deffro yn sydyn. McCready dros y bel. Y cyrff yn glwstwr yn y canol a Ratcliffe yn dyrnu. Cwsyn ar ergyd. O, tar y bar. Gwych gan Cwsyn. Oedd hi'n edrych bod hi'n mynd dros y bar yn sydyn. Sylweddoli pa mor agos oedd hi. Oedd y spin, dwi'n meddwl, oedd wedi wneud ar y bel. Edrych dros y golwr a'r bwrpas, a'n lwcus. Caradogan sy'n ceisio gwneud gwaniaeth, mae'n hyfryd at Fawn. Fawn i Pontypridd, arbediad campus gan Smith. Yn sicrhau mai dwy i ddim yw i, a dim yn wath na hynny, symudiad slick fyna gan Ponty. Dim ond y seintiau'r bala sydd wedi ildio llai na Ponty, felly maen nhw'n sgorio llawer. Mae hynny'n dechrau newid hefyd, gemau diwetha. Preston Davies, mae fe'n cadw ddi ar dir y byw, ac ar y postyn pella, mae'n glanio yn y gol, mae'n ben nawr. Magerton sydd wedi taro. Mae'n 2 i ddim i Pontypridd a'r tair gol yn sicrhau treffwynt mawr i'r tîm o'r de. Croesiad i mewn i'r postyn bella. Mae Marcus yn di mynd am ser i'r rediad. Mae'r peniad yn un da. Mae'n peniad ôl lle mae'n dod o. Perffaith o peniad. Pel-droed gwych gan Pontypridd. Oce, maen nhw ar ben i gêm rwan. Tair gol i ddim ar y blaen, ond... Selig. Ceisio croi, Fawn yn opsiwn iddo fe. A hyn di'r gwaniaeth efo Gavin yn tro gynta esbod y reolwr. Croesiad da, Colgeidwad ddim yn argyhoeddi problemau. Ble mae'n glanio! Galeg wedi taro ar y cae i mewn i'r gol. 140 o goliau i Pontypridd nawr. Mae'n stori dylwyth teg. Mae'n ei bod allan am gyfnod mor hir gyda Anaf. Y tymor o'n nhw'n sicrhau dyrchafiad i Uwchgyngor Cymru JD. Fe darodd yr Anaf. Mae fe nôl, mae fe di sgorio. Mae hynna'n meddwl y byd iddo fo.